Bonjour tout le monde et bonne fête du travail à tou bann travayer de l'île Maurice. Azordi, nou selebre zefor tou bann fam, tou bann zom ki travay dir toulezour pou fer nou pei prospere e osi pou enn meyer avenir pou nou tous. Kouma mo abitie dir, ena 1.2 milion dimoun dan nou pei e ki ena 550 000 dimoun ki al travay toulezour pou ki sa 1.2 milion dimoun la kapav manze toulezour. Mes chers amis, se zot ki leker e poumon de nou pei. Se zot larezon pou reisit de nou pei. Se osi gras a travay bann sindika, mo bizin dir, e zot zefor pou defann ou lintere ki azordi bann travayer ena plis drwa e sekirite dan zot anplwa. Me nou kone ki sa bann dernie lane la, ou finn pas boukou mizer e finn ena boukou soufrans. Roupi finn depresie, tou pri manze finn monte e li bien difisil pou bann travayer zordi zwenn de bout. Nou osi kone ki pri lesans, zot mintenir li lor 74 roupi enn lit, malgre ki sa aster lor 39 roupi, e zot pe fer ou pey 74 roupi. Pri transpor inn monte, pri elektrisite inn monte, konstriksion inn monte, plizier soz finn monte. Anplis, ena bann travayer ki ena loan, e seki zot inn fer avek mont lintere, se enn krim kont bann travayer ki bizin pey zot loan. Ki ou ena loan lor lakaz, ki ou ena loan lor ou loto, ki ou ena personal loan, ouswa ou ena enn ti biznes pou lekel ou pran loan, ou pe bizin pey lintere anplis, kas ki ena dan ou pos pe vinn mwins. E to dintere la pe res monte, ou pe bizin kontigne pey boukou plis. Tou sa bann dominer la ki finn fer ar ou la, ou bizin zame napa bliye sa. Mes chers compatriotes, lor la mo bizin dir ou, zot gagn pou pran disel pou met dan ou dimal, dan ou blesir. Zot fer ou pey enn zafer ki apel CSG, Contribution Sociale Généralisée. Nou'nn explike se enn tax, pe taxe ou 1.5 poursan, ouswa 3 poursan, plis ou anplwayer si bizin peye, e se enn fardo ki met lor travayer so ledo. Nou pe pran enn commitment, enn langazman. Sa se premie langazman ki mo pou anonse zordi. Nou pou ena 10 zafer ki nou pou dir ou. Premie langazman ki nou pran anver ou, se ki nou pou aboli CSG. Nou pou aboli li. Ou pa pou bizin pey sa tax la. Gouvernman sanze, ou pa pou bizin pey sa tax la. Nou pou soulaz ou fardo. Dezieman, kouma mo'nn dir, nou pou anlev TVA lor lesans ek lor diesel pou enn peryod de 2 an. E osi sa bann tax initil ki ena la, minimem 14 roupi nou pou tire dan sa pri lesans la, e ou pou bizin pey lor 60 roupi. La osi, nou pou soulaz ou fardo. Ena enn rezon ki fer nou fer sa. Se parski kan ou pou tir sa tax la, e ou fer pri lesans, diesel vinn pli bon marse, biensir transpor pou vinn pli bon marse pou bann travayer, me osi nou pou bouste lekonomi. Parski biznes pou mars plis, pli boukou loto, kamion, motosiklet pou roule, bann biznes pou kapav travay plis, e gouvernman pou gagn kas an term tax ki gagne kan biznes la fer profi, e an term konsomasion osi. Mes chers compatriotes, trwaziem langazman ki nou pe pran ou, li pou laklas mwayenn. Tou bann travayer ki dan laklas mwayenn, ki gagn ant 25 000 a 75 000 roupi, nou pou fer income tax vinn 5 poursan. Dapre tou nou bann kalkil finansie ki nou'nn fer, ki nou'nn prepare, bidze ki nou'nn prepare, ki nou pou al inplemante, kapav bes income tax pou tou dimoun ki gagn anba 75 000 roupi par mwa dan Moris pou pey zis 5 poursan income tax. E la osi, se enn mezir pou rebouste lekonomi, parski kan pli boukou kas res dan ou pos, ou pou kapav konsom plis, ou pou kapav depans plis, e lekonomi pou mars pli bien, li pou kree lefe miltiplikater dan lekonomi. Katriem langazman ki nou pe pran an se ki konsern bann travayer dan fonksion piblik, bann fonksioner. Nou pou introdwir enn early retirement option, ki vedir kan ou fer 28 an de servis, ou kapav swazir pou al ver retirement. E la, mo bizin dir ou ki ou pou gagn ou full pension e ou pou gagn ou full lump sum, parey kouma kan ou ti travay ziska 33 an. Me ena enn kondision. Ou pou kapav retire early apre 28 an de servis, full pension, full lump sum, a kondision ki ou investi kas la dan enn biznes, ou kre enn antrepriz, oubien ou koumans plante, ou al ver lagrikiltir, ou pou ed pou fer nou pei kapav lekonomi bouz plis. Li osi inportan pou bann dimoun res aktif apre zot laz de retirement. Sinkiem angazman ki nou pe pran anver zot, se antreprener. Bann antreprener, bann self-employed, bann ti biznes, nou kone ki kantite zot inn soufer pandan tou sa lepok lockdown, Covid, et cetera la. Alor, pou bann bil elektrisite, CWA, nou kone boukou dimoun pa'nn resi peye pandan sa peryod la. Seki nou pe fer pou enn peryod 1 an, kouma nou vinn o pouvwar pou enn peryod 1 an, nou pe anlev tou penalty fee, late penalty fee, bann late connection fee, bann reconnection fee, pou tou seki apel elektrisite ek delo, parski biznes la kapav marse, dimoun la kapav viv, pou ki li kapav ed lekonomi grandi. E tou manier, dimoun la pa pe kapav peye sa. Alor, kan nou pe anlev sa requirement la pou 1 an, se nou pe donn li letan pou soufle, pou kapav remet tou azour, pou ki li kapav travay pou nou pei. Lot mezir, langazman nimero 6 ki nou pe pran pou bann antreprener, se ki 25% de tou bann kontra piblik, nou pou kas li dan bann ti, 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 ti tender, pou ki bann peti e mwayenn antrepriz kapav gagn boukou plis biznes, zot bann anplwaye kapav travay plis, e zot pou kapav fer lekonomi bouz plis. E li pou amenn enn distribision ekitab larzan dan sosiete, kot tou sa bann ti biznes la pou kapav prospere. Langazman nimero 7, seki konsern bann polisie. Nou zwenn bann polisie toulezour e nou kone ki kantite zefor zot pe fer. E bizin ed zot pou ki vremem zot santi zot korek dan lanvironnman kot zot pe travay e zot kapav prezerv law and order dan pei e amenn sekirite dan pei. Bizin motiv zot boukou plis. Alor, pou bann polisie, nou pou fer renov tou bann stasion de polis. Nou fini travay lor so kou, nou pou refer tou sa bann stasion de polis. Ena depi lepok kolon ti dan Moris, stasion la ankor parey. Nou pou refer tou sa bann stasion la, modernize, e osi seki apel promosion dan lapolis, nou pe met enn sistem boukou pli zis e boukou pli ekitab, ki nou pou explike apre. Pou rekritman dan lapolis, nou pe met enn College of Policing, pou ki fer ki nou gagn bann polisie ki bien forme pou travay pou lepei. Langazman nimero 8, mes chers amis, se pou protez bann travayer. Ena enn nouvo lalwa ki nou pe amene. Ou kone, nou trouve ki ena boukou, boukou konpagni dan Moris, boukou bann anplwayer dan Moris. Kan zot anvi fer enn anplwaye ale, inn vinn enn lamod aster. Met enn sarz lor li, sispann li, apre pas li dan enn komite disipliner. Aster kan ariv dan komite disipliner, konpagni pe pey seki apel enn independent chairman, e pe pey avoka. E finalman, ekoute, kanmem ki anplwaye la pe explike, li ena so zistifikatif, zot met li deor, pena konpansasion. Kanmem konbien lane de servis? Lerla li bizin lager lakour indistriel. Alor, pou protez travayer, nou pe amenn enn nouvo lalwa, kot nou pou kre trwa board disipliner indepandan dan Moris, ki chaired par swa enn ex-mazistra ou enn ex-ziz, oubien enn dimoun ki konpran lalwa bien. E mo kapav dir ou ki nou pou met enn a Port-Louis, nou pou met enn dan Plaines Wilhems e nou pou met enn a Rose Belle dan lesid, kot tou bann anplwayer ki anvi met enn ka disipliner, li pou bizin loz li laba. E, kouma ou kone, chairman la avek avoka ti pe peye par lakonpagni mem, aster li pou bizin pey enn som pou ki sa board la ekout sa case la, alon dir li pey 20 000 roupi, koumsa sa bann board la osi pa bizin met larzan kontribiab ladan, e zot pou travay dan enn fason indepandan, e drwa travayer pou pli proteze, parski li pou ena plis de zistis kan enn ka disipliner pe ekoute par enn board indepandan. Inpe parey kouma nou ena sistem redundancy board. La nou pe al met trwa disciplinary board, savedir lanplwayer oblize al ver sa board la si zame li anvi met enn anplwaye deor, e pou ena plis de zistis. Neviem langazman, enn zafer extreman inportan ki dan boukou pei inn mete enn lalwa ki apel Mental Health Act. Dan Langleter, dan bann pei Lerop, partou zot met sa, sirtou ki zot trouve ki apre sa peryod Covid, de trwa lane kot bann travayer inn bien soufer, ki bizin ed zot sikolozikman. Alor, pou redwir stres dan travay, pou redwir anksiete dan travay, nou pou fer pas enn lalwa, le Mental Health Act, ki pou donn akse bann travayer, kan zot ena enn problem, pou kapav get enn psikolog, pou kapav fer enn swivi, pou kapav gagn lasistans. E travayer la, li pou kapav travay an serenite, pou ki li pa gagn bann stres initil e li kapav amenn enn zwa de viv dan fason ki li viv so lavi e li kontan dan so travay, pena stres. Sa lalwa la, se enn angazman ki nou pe pran pou nou met sa Mental Health Act la. Dezieman, nou deziem langazman, mes chers compatriotes, se an term bann job centres. Mo'nn dir, mo pe redir li, nou pou met 50 job centre atraver lil, dan bann vil ek bann vilaz. Ou sort dan ou lakaz, ou al dan ou job centre, ou pou kapav laba montre tou ou kalifikasion, lexperyans, ena enn sistem de pwin. Si ou'nn fer CPE, PSAC, si ou'nn fer SC, HSC, diplom, degre, oubien ou ena lexperyans dan enn sertenn domenn, ou gagn nonb de pwin. E baze lor total pwin ki ou ena, ou kapav apply bann travay dan Moris. Nou pou pas enn lalwa ki tou anplwayer dan Moris, li pou oblize liste travay, advertise dan sa sistem santralize la, ki pou dan sak computer, dan sak job centre, 50 atraver lil. Enn sel kou, kouma ou pou fini apply laba, ena 200, 300 travay dan, dapre ou pwin ki ou ena, ou pou resi apply 200, 300 travay enn sel kou. E lerla, biensir, ou pou bizin fer enn interview e pou ena sistem seleksion. Ou kapav gagn plizier travay. Ou kapav deza enn travayer, ou anvi gagn pli bon travay. Me la, seki pou arive, pou ena enn sistem meritokrasi, pou ena enn sistem transparans, pou ena enn sistem zis, pou ena enn sistem ekitab pou tou travayer dan pei. Mes chers compatriotes, seki nou pe propoz ou, sa 10 langazman ki mo'nn pran ou la, li trouv dan sa 80 reform ki nou fini propoze, nou fini montre a lapopilasion. Zordi, mo'nn explik ou sa 10 langazman la, parski li konsern travayer, e zordi se ou fet, se fet di travay. Ou pe kone aster, ou pe konpran aster ki nou pou fer pou ou kan nou, nou vinn laba. Mo osi bizin dir ou ki mo pran langazman ki tou dimoun ki pou poz kandida sou sa lafors ki apel Reform Party ansam avek An Avan, nou fer enn lalians aster, e li pou grandi sa trwaziem fors la. Nou tou, le 60 kandida, pou fer enn lafidavit devan Lakour Siprem, kot nou pou met sa bann langazman la ladan, e nou pou pret serman pou dir ki ala li la, nou pe fer sa sou serman, e nou pou al fer sa bann mezir la pou ki amelior lavi bann sitwayin. Nou anvi donn ou sa konfians la. Pli inportan, mes chers compatriotes, letan ki nou pou pran pou met sa 10 langazman ki mo'nn dir ou zordi la, mo pe promet ou ki nou pou fer sa dan premie 6 mwa de nou manda. Premie 6 mwa dan nou manda, nou fini pas lalwa ki bizin e nou pou bizin fini koumans met sa bann mezir la an mars. Nou pou koumans li dan premie 6 mwa. Pa gagn traka, boukou dimoun panse ki apre tou sa mizer, tou sa soufrans, tou dominer ki ou'nn trouve, inn ariv ou pandan sa bann dernie lane la, ena dimoun panse, be kot lalimier o bout di tinel? Me lalimier la, li pa o bout di tinel sa, li dan ou lame sa. Sa zour ki ou pou al met sa trwa lakrwa la laba, se ou ki pou desid sa destin la divan. Mwa, e tou nou bann kamarad ansam ar mwa, nou fer tou seki nou kapav pou montre ou, fer ou konpran bann zafer, tir lafime dan lizie. Boukou zafer nou'nn explike, boukou video, boukou konferans de pres, boukou intervansion radio, boukou meeting, boukou ti reynion lor terin partou. Nou'nn fini fer sa, nou pou kontigne fer bann reynion. Deziem, nou vinn montre ou ki bizin fer divan. Nou montre ou sa 80 reform la. E aster, nou pe kre sa lekip la. Boukou dimoun pe gagn traka, kot kandida, met trwa bon kandida dan sak sirkonskripsion, pa gagn traka ou. Pli bon dimoun ki pou kapav mete, om e fam, nou pou mete trwa par sirkonskripsion pou ki ou gagn sa swa la e ou pou kapav vote. Kouma zame ou pa'nn gagne lane pase. Aster, destin, fitir, lavenir nou pei, enn nouvo Ile Maurice, li pou dan ou lame e se ou ki pou swazir. Mo pran langazman, sa 10 zafer mo'nn dir ou zordi la, ki nou pou fer li. Nou ena ankor boukou lezot zafer nou pou explik ou an kour de rout. Sur ce, mo bann kamarad, mo reswet zot enn tre, tre bonn fet di travay.